Zapalić świeczki, a na stole kołacz postawić wielki jak słońce, by pszeniczki starczyło nam na wszystkie miesiące. Stary zwyczaj mają chrześcijańskie domy, na Boże Narodzenie po izbach słać słomy, bo w stajni święta Panna połogiem leżała. Według ojców naszej wiary, gdy Wigilią gwiazda wschodzi, a nowy rok cyfrę zmienia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Niech ta gwiazda betlejemska, która świeci dziś o zmroku, poprowadzi nas ku szczęściu w nadchodzącym nowym roku. Co by nam niczego nie chybiało, z roku na rok przybywało! Co to za gwar na ulicy? Brzmi wesoła nuta? Tak, to idą kulebnicy, zaraz wejdą. Otwierajcie, a bo wieś nam nicą szczęśliwą. Chodźcie śmiało. Poddajmy gospodarzy, niechże im się w toczu darzy. Niech będzie pochwalony. Na wieki wieku. Czym chata bogata, tym rada. Gość w dom, Bóg w dom. Silentium, waszmościowie. Czapki proszę z głowy. Przychodzimy tu do was orszak kolędowy z widowiskiem nabożnym, które nazwę ma ten. Historia de Domini Nativitate. Szczodry wieczór chrześcijanie zawitał na ziemi. Jezus, Maria, Józef z aniołami wdzięcznymi stąpią na to teatrum z niebieskich obłoków, testamentu starego spełniając proroków obietnice, a nam grzesznym zasie na pociechę. Dorocznym obyczajem pod serc naszych strzechy wpuśćmy ich ważność państwo, a oni prezentem za gościnę zapłacą w onym kraju świętym. Kiedy skończywszy smętne ziemskie bądowanie, wiekuiste znajdziemy duchowne mieszkanie. To dla Pana w swym sercu jasłeczko uczyni. Będzie miał urodzaj w polu, a skarb w skrzyni. Kto litośnie dzisiaj panienkę przenocuje, niechże się w tym roku o nic nie turbuje. Kto Józefowi wtórem pomoże w kolędzie,
temu się jako nigdy wiera. Szczęścić będzie. Chwała Tobie, Jezu, na wysokiej górze, a nam, ludziom, pokój na niskim pagórze. Amen! Z Marią asystują przy boku Hejżej, nowy nadyda, narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Hejżej, nowy nadyda, narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Mówi osioł w parze, służą przy żłobie, przy żłobie. Muczą, muczą delikatnej osobie, osobie. Hejżej, nowy nadyda, narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Hejżej, nowy nadyda, narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Powiedz podarunki przybili, przybili. Koło szopy o północy oblegli, oblegli. Hejżej, nowy nadyda, narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Hejżej, nowy nadyda, narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Anioł pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hejżej, nowy nadyda, narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Hejżej, nowy nadyda, narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Pański kura cinki wycina, wycina. Stąd pociecha dla panięcia jedyna, jedyna. Hejżej, nowy nadyda, narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Hejżej, nowy nadyda, narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Maryja Jezuleńka powiła, powiła. Stąd wesele i pociecha stąpiła, stąpiła. Hejżej, nowy nadyda, narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Hejżej, nowy nadyda, narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Gorę gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hejżej, nowy nadyda, narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Hejżej, nowy nadyda, narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Thank you.
sprawa pierwsza. Upadek pierwszych rodziców. Wielką radością jestem cały napełniony, iżem z dobroci Boga na ten świat stworzony. A co większa, iż jestem w raju postawiony wielkim dobrem i szczęściem jestem opatrzony. I cóż, za takowe dobro oddam Panu swemu, gdyż to wszystko od Niego mam, a swego nic nie mam. To On jest Panem i Bogiem moim, nie kto inny. On nadał duszę we mnie, ulepił mnie z gliny. A co większa, ażeby mi się samemu nie cnęło, zasnąłem. Ockląwszy się, sam nie wiem skąd to się wzięło. Aż usłucham pilnie, co się przy boku mym rusza, patrzę prędko, niewiasta, w niej żyjąca dusza. Aż mówi Pan Bóg do mnie, że niewiastę one oddaję Ci, Adamie kochany, za żonę, abyście wraz w raju tego jabłka strzegli, wszystkiego używali, co chcieli, to jedli. Drzewa wiadomości złego i dobrego zakazał nam Pan Bóg używać i kosztować z niego. Z drzewa tego owocu, abyśmy nie jedli. Adamie, mężu mój, trzeba nam się strzec, rozkaz boski zachować. Jabłek z tego drzewa nie jeść. Bo skoro byśmy tylko owocu z tego drzewa skosztowali, zapewne to by i nas z raju wygnali. A tyś jak myślałam? Ewo, kochana, wszak wiesz, że to wielka łaska, tak dobrego Pana. Choć aniołowie święci, jak w niebie zgrzeszyli, zaraz ich wytchnęli, więcej nie wpuścili. Adamie, mężu mój, to by i nam tak zrobili? Skoro byśmy tylko cokolwiek zgrzeszyli. Pilnuj, że ty, Ewo, tej jabłonki w raju, a ja się pójdę przypatrzyć zwierzętom do raju. O jabłko, jabłko, jabłuszko rumiane, jako żeś moim ustom pożądane, nie stoczyły cię szkodliwe robaki, winne ty pewnie mieścisz w sobie smaki. Jakże mi się masz, moja miła pani, wiem, że w tym szczęściu nikt cię nie pogani, ale powiedz mi, czego pod tym drzewem stoisz? Pewno jabłka pilnujesz, a zerwać się boisz? Prawdę mówisz, szatanie, że się zerwać boimy, a przez to samo kosztować nie śmiemy. Bo Pan Bóg powiedział, że skoro tylko owoce z tego drzewa skosztujecie, bądźcie pewni, że śmiercią mi na wieki pomrzecie. Nierozumni ludzie, co temu wierzycie? Zaraz śmiercią pomrzeć macie, jak to jabłko zjecie? Usłuchaj mi mojej rady. Jak ja tobie powiem, jak to jabłko zjecie, to tak jak bogowie, będziecie wiedzieć, co źle, a co dobrze. Usłuchaj ty mojej rady, a zrób, jak ja tobie życzę. A jak się Pan Bóg zagniewa na nas o to jabłko? No głupia! Zjedz! Pójdzie ci to we włas! Włas? Słucham ja twojej rady? To jabłko kosztuje. Naście, Adamie, mężu mój, posmakuj, że jakie dobre i zjedrze. Ach, Ewo ukochana, coś pokażonego, cóż się z nami stało? Jan nagi, a te czemże odzieje swe ciało? Jakże nam się przyjdzie stawić w oczy komu? Teraz nam trza chodzić w raju po kryjomu. Adamie, kędyś jest i kędyś się podział? Ach, panie, nagim jest i nie mam, czym bym się przyodział? A, teraz ty po krzakach będziesz tylko siedział? A któż ci, Adamie, żeś nagi powiedział?
Adamie, nie było się uważać zrywać jabłka z drzewa. Ach, panie, to nie ja, tylko żona Ewa. A gdzież żeś się podział na ten czas od żony, gdyś nie miał być od niej na moment odłączony? A ty, Ewo, dlaczegoś to jabłko zerwała? Ach, panie, pomoc szatana pokuszenie miała. O szatanie przeklęty, cóżeś ty narobił, żeś Adama i Ewę grzechem przyozdobił. Byłeś przeklęty, a teraz na wieki. W coraz to gorszym piekle będziesz cierpiał męki. Wędrujże, Ewo z raju, już cię tu dobrze znają. Fora, Adamie, fora z tak rozkosznego dwora. A co Ewa narobiła, kłopotu nas nabawiła. Z mężem sama rozmawiała i jabłuszka skosztowała, narobiła. Robak chytry zwiódł mężankę, za tę winę zapadł klatkę, bo mu głowę podeptała, która od wieków przyśmiała. Białogłowa. Robak chytry zwiódł mężankę, za tę winę zapadł klatkę, bo mu głowę podeptała, która od wieków przyśmiała. Biada mnie nędznemu człowiekowi strapionemu. Do raju trafić nie mogę, bo on przez grzech stracił drogę. A te wszystkie nędze w nędzy się poczyna, wszystko to żony mojej, Ewy, kochanej przyczyna. Ach, mój mężu, kochany Adamie, dlaczego wszystkie winy składasz teraz na mnie? Wszakżeś i ty tam był, gdzie ja byłam. Po mnie strzec i pilnować. Bym złego nic nie zrobiła. Otóż to! Zawsze trzeba cię pilnować, a żeby cię na moment nigdy nie odstępować. A cóż to, za tobą trzeba się z kijem uczyć, abyś źle nie robiła, trzeba cię często mucić. Oj, nie bardzo mnie bij, Adamie mężu mój, przecie się Boga bój.
Wszakże ty wiesz, że ja jestem twoja żona. Dla ciebie jestem od Boga stworzona. Ale daruj mi, żem to jabłko zerwała. A tą go sama nie zjadła, tylko i tobie dała. I tą była od czarta pokuszona. Teraz się przyznaję, że jest twoja miła żona. Zabij, Adamie, Ewę! Pomści się swej krzywdy, bo teraz do raju nie powrócisz nigdy. Bo żebyś ty nie miał Ewy, to jest twojej żony, byłbyś nazad do raju przywrócony. Idź precz, kusicielu! Czegoś się zachciał? Coś nowego ci do łba zaleciało? Ledwoś mnie w jedno nieszczęście wprowadził, żeś mnie tak rozkosznego raju pozbawił. To chcesz, żeby mnie i ziemia pożarła? A chcę! Tfu! Bodaj się twa rada wraz z tobą zapadła! A ty co robisz, szatanie przeklęty? Przyszedłeś tu do grzechu dodawać zachęty? Wiesz dobrze, że się Pan Bóg nie gniewa na wieki, lecz po pokucie przyjmuje ich do swej opieki. A to im Pan Bóg darował, a mnie to nie daruje? On bądź o tym pewny. Adamie, ja ci deklaruję, że się wypełnią i nastaną proroctwa Dawida i Izajasza. Bo panienka Mesjasza dzisiejszej zrodzi nocy, z Ducha Świętego mocy, chcąc nas pojednać z Bogiem w takim upadku srogiem. Stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zieloniekiej ci ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zieloniekiej ci ptaszkowie śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, tylko trzy braciszkowie, co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. A trzeci mówi, moja najmilejsza, czemu tyś mi tak smutna? Jakże nie mam smutna być, za starego każą iść. Czasu niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być. Czasu niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być. Sprawa druga. Zwiastowanie.
bądź pozdrowiona, Maria, niepokalana Lilia. U domku Twego podwoi dziewosłęt, dziewosłęt wstań. Cóż za weselne wołanie, młodzi psałterza czytanie. Idźcie inendo swaty, odejdźcie od mojej chaty. Zdrowa bądź, Panno Maria, pełna łask, wdzięczna Lilia. Pan z Tobą już od stworzenia, nie lękaj się pozdrowienia. Jako żeś wszedł tu, Panie, zamknięte było mieszkanie. Nie bój się, nie bój, Maria, Archanioł Gabriel, wszak ci ja ze swadźbą i zwiastowaniem przybywam przed dnia świtaniem. Stawasz, Panie, w promieniach złocistszych niż zorze, że oczy me lsnęły i wielce się trwoży. Nie lękaj się, Maria, łaskiś dostąpiła. Bogu Wszechmogącemu jesteś bardzo miła. Słysz, nie była takowa od wieków nowina. Oto poczniesz w żywocie swym i zrodzisz syna. A dasz mu na imię Jezus. Pan to będzie wielki, którego Synek Boży naród nazwie wszelki. Tak ci w niebiesiach Trójca Święta urodziła. Zdrowa bądź, o Maria, Panno Bogu miła. A jakże się to stanie, kiedy ja męża nie znam? W swojej cnocie trwać będę, jako trwam. Rozumiesz pola beznasienne? Spytaj, jak zostały plenne. Jak niesiane, ani zryte? Jak żniwo zrodziły obfite? Ziemia wszystka Panną była, gdy ją Stwórcy moc zaćmiła. Cud nad cudy w ten się zdarza. Bóg na nowo świat przetwarza. Duch Święty z wielkiej miłości sprawił to w Tobie, w czystości. Melodyjna promienność spływa w moją duszę. O siło niepojęta, już ulec Ci muszę. Poczniesz, Panienko, Syna przez Ducha Świętego, a moc Ciebie ogarnie, Boga Wszechmogącego. A co się z Ciebie narodzi świętego, wszystka ziemia ze Zbawcę chwalić będzie swego. Ową służka Pana mego, stań się według słowa Twego. Sprawa trzecia. Maria i Józef w Betlejem noclegu szukają. I stało się w owe dni, że wyszedł dekret od cesarza Augusta, aby popisano wszystek świat. I stąpił Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do ziemi judzkiej, do miasta Dawidowego, które zowią Betlejem, aby był popisany z Marią, poślubioną sobie małżonką. Hej, panowie gospodarze! Oto co król Herod każe. Kmiotek, włodarz czy pan możny? Żołdak, mieszczan, klecha zbożny. I wszyscy rzemieślnicy, płatnerze, pasamonnicy, krawczykowie, szewczykowie, cieśle i koleśnikowie. Ktokolwiek w tej ziemi żyje, służąc królowi poczciwie, niech do Betlejem przybywa, Herod go mym bębnem wzywa. Bo w ratuszu będą ninie spisywać na pergaminie przystęg lud jeruzalemski, polski oraz cudzoziemski. To zaś przeto król stanowi, aby swemu narodowi nakazać surowsze czynsze i podatki jeszcze insze.
O Józefie, staruszku, opiekunie drogi, wystarczyłby mi dzisiaj pokoik ubogi. Gdzie by, skoro wybije ta godzina miła, skarb najkosztowniejszy w kolibkę włożyło. Nie frasuj się, proszę, panno świętobliwa. Pójdę szukać, gdzie tutaj gospoda poczciwa. Że ja z tą panną na chłodzie nie stoję. Ej, nie pukajcie, stary. Mam już gości dosyć. Sam ci ja w gospodzie nie mam miejsca swego. Taki naród się tu zwalił dnia dzisiejszego. Pan z tobą, babusiu. Będziecie nam radzi? Jeśli mi co przyniosła, pewnie nie zawadzi. Przyniosłam ci, babuśku, Boga w swym żywocie, o którym to proroctwo było, jak wiecie. Mojaś ty, bardzo proszę, nie baw się plotkami. A wiedz, że ja nie rada gadam z chudziętami. Dziadów i bab nie nocuję, bo trzosu nie czuję. Zatwardziałego serca była ta niewiasta.
przed nam anioł rozkazał iść do tego miasta. Wszak głosili prorocy, że na same gody zrodzą będzie w Betlejem, paniec świata młody. Wolą pijanice i miedne szklenice, niźli pannę ubogą, strudzoną wielką drogą. Oto pałac przed nami możnego szlachcica. Zobaczmy, czy ugości matkę królewica. Pokój wam, panie bracie! A cóż to za hałasy, tartasy, do kata? Kto pozwolił ci, dziadu, witać mnie jak brata? Patrzcie, starego grzyba, panieneczkę wodzi. Sam na nogach ledwie od starości chodzi. Myliście, dobry panie, ja się w tem nie czuję. Cnota ma na trybunał boski apeluje. Idźcie z dachu nad głową poszukać inędy. Fora z mego dwora, nie gadam z przybłędy. Oj, jako nieużyty był ten pan bogaty. Pójdźmy, Maria, dalej, szukać jakiej lichej chaty. O Józefie, pójdźmy w inne strony, gdzie żyje w ubóstwie ludek wiejski, nieuczony. Pokój wam, dobrzy ludzie, otwórzcie podwoje. Niechajże ja z tą panną na chłodzie nie stoję. Radzi wam, moi państwo, w tej chacie będziemy. Jeno, czym was częstować? Sami z głodu umrzemy. Jedną ci mam izdebkę, w niej dzieciaków siła. Nie użyje was czasu, nie ta panna miła. Bóg zapłać gospodarzu za poczciwe słowo. Pójdźmy, Maria, dalej, na wędrówkę nową. Czyś ty rozum postradał? Czy ty śpisz jeszcze, chłopie? Nie ma miejsca w Alkierzu, to znajdzie się w szopie. Nie szukajcie już, panie, po mieście gospody. Wołają was, spukają. Miasto nie da wam wygody. Prosimy ich, mość państwa, do domku naszego. Będziemy wam służyli z serca ochotnego. Może tam jest w komorze okruszynka chleba? Znajdzie się pan mleka, jeśli będzie taka potrzeba. Frasuję się i trapię. Zali rzecz godziwa, byś w szopie spoczywała. Panno świętobliwa. O Józefie, miły Józefie, kiedyż będziesz ty? Toć prorocy wróżyli, że w stajence dzikiej niebiański mój królewic ma być dziś zrodzony. I na ostrym sianeczku jasław położony. Będzie wolawać państwa wejść pod strzechę naszą. Widno już, aniołowie gwiazdy niebne gaszą. Patrzcie, jaka jucznia nad Betlejem wschodzi. Całe miasto w tej łonie niby we krwi brodzi. Słyszy ta? Dzwonów w srebrnych turlikanie. Ej, zawrzyjmy źródła, chodźcie prędzej, panie. Sprawa czwarta. Actus pastoralis. A jeszcze nie baczę, żeby moje oczy oglądały kiedy takiej ślicznej nocy. Ale nie wiem, co się dzieje. Jeszcze gwiazdy świecą, już na niebie dnieje. Zdaje mi się, że śpiewają, ogniem ziemię zapalają. Dziwy, dziwy, bratankowie, ziemia się zapala. Już na świat caluśki nieszczęście się zwala. Widzicie te promienie, co tak błyszczą wszędy? Pasterze, drapaka, trzeba nam dać w te pędy! Słusznie prawi, uciekać nigdy nie zawadzi. Stójcie, tchórzem podszyta i głupio czeladzi. To światło, co płynie z nieba. Z nieba! To za śliczne wojsko, co tam stoi w bieli, jak mój rozum sądzi, to pańscy anieli. Anieli! Dzisiejszej nocy zrodzony świata odkupiciel, przez proroków ogłoszony Chrystus, Pan Zbawiciel. To Jemu od pasterzy ma być cześć oddana. Pójdźmy więc do Betlejem witać tego Pana. Pastuszkowie, bracia mili, gdzieście po ten czas chodzili? Poszliśmy hej ku dolinie, tam gdzie mocy potok płynie, paść o wieści. Poszliśmy hej ku dolinie, tam gdzie mocy potok płynie, paść o wieści. Anioł do was woła z nieba,
do Betlejem i stwam chleba. Lepośmy pozasypiali, jak tu nam otrzymali, co się dzieje. Lepośmy pozasypiali, jak tu nam otrzymali, co się dzieje. Parobczaki, którzy nic nie macie, na surmeczkach, amorkach, fajferkach zagracie.